Өсүт көйтү садына күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт, бүгүн балаҕан ыйын үһүс күнэ. Манна Михаил Сергеев просто киһини күлдэрэн сарсыардыттан настроениябын көтөҕөн, дьэ, оттон һэргэхтик биэриибитин хаҕалаатыбыт. Дьэ, бэһиэлэй дьону кытта бииргэ алтыһар олус да үчүгэй уонна оттон өрүү бу настроениялаах буоллаха киһи өр олорор диэн Оттон оннук эрэнэр. уонна таһассарыттан биллэн турар хайдахтаах да күн-дьыл турбутун иһин киһи күлэ-үөрэ күнүн хаҕалаатаары биллэн турар бу үүммүт күнэ киниэхэ хайаан даҕаны табыллар диэн мээнэ аатырдыбатаҕа онон эһиги биһи курдук эмиэ тэҥҥэ бииргэ күлэ-үөрэ бүгүҥкү күнүн саҕалыыргытын биһиги баҕарабыт. Онтон балаҕан ыйыммыт дьэ номнуо үһүс күнэ бүгүн чэбдик чэппиэр студияҕа тон этэн аһарбытым курдук Михаил Сергеев, Айта Константинова бүгүн нэдиэлэбит тон түмүктэнэн эрэр. Онон да үөрэн-көтөн тураммыт, дьэ, бу балаҕан ыйыппытын үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Балаҕан ыйыгар оттон этэллэр бары сырдык аҕыйаан, хараҥа улаатан барар, дьон сайылыктан кыстыкка көһөллөр, балаҕаҥҥа уоттарын уматаллар. Ити уот Улуу Суорун диэн уота диэн ааттыыллар эбит. Дьэ, оттон буоллаатын өбүгэбиттэн биһиэхэ үгүс инник үгэстэр биһиэхэ билигин даҕаны бааллар. Улуу Суорун дьоҥҥо уоту уонна идэни биэрбит таҥара буолар эбит. Дьэ, онон идэни биэрээччи, дьоҕуру арыйааччы, үөрэххэ кынаттааччы биһиги балаҕан ыйбытын үһүс күнүн үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Оннук оттон биһиги идэни баһылааччы диэбиккэ оттон бу сайыны быһаттан биһиги сайдар сайын диэн ааттаан эфиргэ таҕыстыбыт. Онон бу сайын устата эһиги туох эмит саҥаны сонуну билэҥҥит бу дьэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэбиккэ күһүн кэмҥэ дьэ үөрэ-көтө туох эрэ саҥа билиилээх үктэммиккит буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Балаҕан ыйыгар оттон хайдах кыһын буоларын, эһиил хайдах дьыл буолуон билгэлииллэр эбит. Ардаҕынан, мас хагдарайырынан, хаас сырыытынан күһүн төһө уһуурун быһаараллар эбит. Оннугуттан дьэ бүгүн туох бэрэ түгэннэр буолбуттара диэн история быһыттан сэгэтэн көрүөххэ ол курдук 301 сыллаахха олох хаан эрэ буолбут. 301 сыллаахха Европа саамай кырдьаҕас судаарыстыбата уонна аан дойду саамай кырдьаҕас республиката Сан-Марино олохтоммут. Ааспыт сыл түмүгүнэн бу дойдуга баара-суоҕа 33 тыһыынча 422 киһи олорор. Кини бу судаарыстыба 61 квадратный метр иэннээх. Ол эбэтэр бу дойдулар мен хоп испиэһэктэрин барын туруортуон дии иэннэринэн. Ону бүтэһиктэн төрдүс миэстэҕэ тураахтыыр барахха. Ээ, олох кыра эбит Онтон 1260 сыллаахха эмиэ олох былыр үйэҕэ Египекка сулууспалыыр сэрииһит кулуттар, мамлюктар Палестинаҕа Айн Жалут кыргыһыытыгар монгол армиятын кыайбыттар эбит. Бу эркин монголлары аһаҕас хонууга да кыайыахха сөп эбит диэн өйдөбүл үөскээбит барахсаттары. Тыһыынча тоҕус сүүс сүүрбэҕэ сыллаахха ЦИК Лаамы байҕалы Саха АССР-га сыһыарар ходатайствоҕа аккаастаабыт. Оо, сөп. 1967 сыллаах. Швецияҕа суол уҥа өттүтэн суол уҥа өттүнэн сырыыга көспүт. Оннугуттан ити курдугуттан бу күн буолбут араас түгэннэр биһиэхэттэн элбэхтэр. Ото кимнээх дьэ күн сирин көрбүттэрин диэн киэн туттааттахпын бұл курдук 1916 сыллаахха бу күн Саха СССР үтүөлээх учуутала, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах гражданина Вера Чиряева бүгүн күн сирин көрбүккүнэ. 1960 сыллаахха Роман Бу Михаил Сергеев олох киһини хара сэрдиттэн Мин тоҕо күллэрэхпин. Дьэ, ото биһи манна эфирбитин не дебелем нелеммит араха бартаан ааппыта дөнтөн күлэбит. Бу 1960 сыллаахха Роман Готовцев норуот маастара международный класстаах хомус ууһа дьэ күн сирин көрөн эмиэ республиканы ааттаппыт буолуохтаах. Уонна 1975 сыллаахха история билимин хандьыдаата бүгүн Александр Николаев эмиэ күн сирин көрбүт күнэ. Итиэн өттөн көрөөччүбүт отлоругар эмиэ төрөөбүт күннээх дьон аҕыйаҕа суоххут, онон эһигини барыгытын үөрэ-көтө эҕэрдэлиибит уонна оттон биллэн турар биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр бу төрөөбүт күннээхтэргэ, чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар илдьиттэргитин күүтэбит. Аҕыс 914 279 22 62 диэн нүөмэрбит олох быыстала көҕүлэлиир хайы манна биһиэхэ. Балаҕан ыйын үһүс күнүгэр төрөөбүт сахалыы ааттаах дьоннор Урсууна уонна Дархан диэн ааттаныахтарын сөп эбит. Оннук оттон бүгүн төрөөбүт күннээхтэр эмиэ баар буоллаххытына эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ уонна оттон биэриибитин салгыы ыытабыт. Күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый ол туһунан сиһилии билигин билсиэхпит. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 6-9, күнүһүн 17 сүүрбэ, илин эҥэр улуустарыгар 81, күнүһүн 13-18, оҕор улуустарга сарсыарда 5-7, күнүһүн сүүрбэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 12-13 градус, күнүһүн 15 сүүрбэ, Өлүөнэ тардыытынан сарсыарда 10, күнүһүн 16-17, арҕаа улуустарга сарсыарда 11-12, күнүһүн 15 сүүрбэкки, Халаман дигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 5-8, күнүһүн 5-14, Дьааҥыга 2-9, күнүһүн 5-15, хотугулар халустарга сарсыарда 5-10, күнүһүн 8-14 градус. Дьокуускай куораппытыгар салгын температурата билиҥҥи туругунан 6 градус сылаас, салгын баттаана 705 мм тэннэспит. Күнүс аты куораппытыгар соҕуруулунтан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүһүн салгын температурата 20-22 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Республикабит күн-түн күн-түүн араас сонуннарынан баай ус күн устата эһиги саха телевидениетыгар холбоннохутна республикабит араас сонуннарын билиэххитин сөп. Онтон биһи кылгастык билиһиннэрэр буоллахпытына пандемия кэмигэр коммунальнай төлөбүрү ирдиир оруннаах то диэн ыйытыыга оттон үгүс киһи бу үгүс көрөөччү онно интэриэһиргиир буолуохтаах. Ол курдук иэс иһин уоту араарыы туһунан боппуруостары ааспыт нэдиэлэҕэ дьон Саха Республикатын тутууга уонна дьиэни-уоту кэтээһиҥҥэ государственнай управлениетыттан социальнай ситимнэр нөҥүө ыйыппыттар эбит. Маныаха тэрилтэ бу курдук быһаарбыт. Коронавирус пандемиятын пандемиятынан сибээстээн бу дьыл муус устар 6 күнүттэн 2021 сыл тохсунньу биир күнүгэр диэри Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын муус устар икки күнүнээҕи 424 нүөмэрдээх уурааҕынан коммунальнай өҥө капитальнай өрөмүөнүн өрөмүөн иһин төлөбүрдэри кэмигэр эбэтэр толору төлөөбөтөххө отуойканы ирдиир пиэни ыстыраап ааҕар бобуулаах диэбиттэр. Бу туһунан Саха Республикатын тутууга уонна дьиэни-уоту кэтээһиҥэ государственнай управлениетын пресс-сулууспата суруйар. Уураах быһыытынан коммунальнай өҥөнү оҥорор тэрилтэлэр олохтоохтортон отуойканы, ыстыраабы, пиэнини төлүүрү ирдиэ суохтаахтар. Дьэ, бу курдук оттон маны таһынан иэс иһин уоту, ууну, канализацияны араарыа суохтаахтар. Счетчиктары өскөтүн кинилэр бэрэбиэркэни барар кэмнэрэ ааспыт буоллаҕына, алдьаммытынан ааҕыа суохтаахтар диэн иһитиннэрэллэр. Оннуттан бу даҕаны өҥө уонна атын да өҥө тохолубура кредит да буоллун, киһи просрочкалаатаҕына игин ону хайдах ирдииллэр эбитэ буоллар? Ону хайдах көрөбүт? Биһиги хайаан даҕаны билсиэхпит, кэрэ таһаарыларга. 2025 сыл балаҕан ыйын манныгы күнүттэн Россия үрдүнэн булт саҥа быраабылалара олоххо киириэхтэрэ, ол туһунан Саха Республикатын экология министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ол курдук, ончу саҥа ирдэбиллэр олохтонулар. Бөлөҕүнэн бултааһыҥҥа булгуччу анал сигнальнай таҥастаах ылдьыы, быраҕар булт сэбин сэбиргэлин туһаныы ирдэбиллэрэ, ону тэҥэ булт сэбин сэбиргэлин туһаныыга куттал суох буолуутун хааччыйыы ирдэбиллэрэ күүһүрэн биэрдилэр. Саха сирин таарыйар буоллахха, сааһын сиппит тайах бары көрүҥүн бултааһын болдьоҕо балаҕан ыйын 15 күнүттэн саҕаланар буолуоҕа, атыыр туртаһы Бултааһын атырдьаҕын сүрбэһис күнүттэн балаҕан ыйын сүрбэһис күнүгэр диэри көҥүлэнэр буолуоҕа. Уу көтөрүгэр сайыҥҥы күһүҥҥү булт кэмэ атырдьах ыйын иккис субуотатыттан саҕаланар буолуо, ону тэҥэ андыга бултааһын болдьоҕо ыам ыйын сүбэ тоҕус күнтэн бэс ыйын төрдүс күнүгэр диэри уопсайа түөрт күнтэн ордуга суох кэмҥэ көһөрүллэр кыахтанна. Сааскы атыыр куска тыыннаах мончуугу туһанар бултааһын болдьоҕо отут хонукка диэри уһатылынна. Куобахха туһах иитии Арктика улуустарыттан ураты эмиэ көҥүллэнэр буолла. Ол эрээри бултуур оройуоннары анааһын ситэриилээх былаас федеральнай органнарын боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлинэн кытта сөбүлэһиллэр. Маны таһынан 2021 сылтан Хадаҥ эһэҕэ Хагдаҥ эһэҕэ бултааһын болдьоҕо атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри уһаата. Ол да буоллар, сааһын туола илик эһэни уонна быйыл төрөөбүт оҕолордоох тыһы эһэни бултааһын бобуллар. Хотугу кыыл табаны бултааһын болдьоҕо атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн тохсунньу 31 күнүгэр диэри кылгаан биэрдэ. Дьэ, оттон бэҕэһээ Амма Болугуругар олус үөрүүлээх сонун буолбут эбит күндү доҕоттор. Кэтэх хаһаайыстыба үүт сыахтаах хотону үлэҕэ киллэрбиттэр. Бу туһунан Саха Республиката баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Саҥа балтараа тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх хотон Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин өйөбүлүнэн тутулунна. Манна сүөһүгэ уонна көрөр-истэр үлэһиттэргэ билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттиир бары усулуобуйа тэрилиннэ. Болугур СХПК ынах сүөһүнү уонна саха сылгытын иитинэн ураты бурдук ыһыынан уонна оҕуруот аһынан үүнэриинэн дьарыктанар эбит. 2015 сылы кытта тэҥнээтэххэ, хаһаайыстыба ынах сүөһү ахсаана быйыл 65-инэн элбээбит уонна 530 төбөҕө тэҥнэспит. Ол иһигэр ыанар ынах ахсаана сүүрбэнэн элбээбит эбит. Сылгы ахсаана 115-инэн элбээбит уонна 608 төбөҕө тэҥнэспит, ол иһигэр 325. Кычыктаан улус билигин тыа иһигэр, тыа дьонугар бу кэтэх хаһаайыстыбанан дьарыктанар, билигин оттон тоҕоостоох кэм буллаҕа дьэ. Оннук буола. Оттон дьэ соннорбутун салгыр буоллахха, дойду көҥүл тустууга чемпионат алтынньы 91 күннэригэр Владикавказка ыытыллыаҕа. Манна Саха сириттэн 21 бөҕөс кыттара былааннанар. Күөн күрэс түмүгүнэн Белградка буолуохтаах аан дойду чемпионатыгар кыттар чиэс иһин. дьон сүүмэрдэниэҕэ. Бөҕөстөргө түмүктүүр күрэхтэһии Уһук Илин чемпионата Нерюнгрига олунньу ыйыгар буолбута. Онон сыл аҥарын устата бу манна туох да күрэхтэһии буолбатар. Ол эрээри биһиги спортсменнарбыт эрчиллиилэрин тохтоппокко ыыттылар. Сайыҥҥы сбор кэмигэр хамаанда хапытаанынан аан дойду кубогын хаһаайына Ариан Тютрин талыллыбыта. Онтон дьэ састаапка кимнээх киирдилэр диэн интэриэһиргиир буоллахытына, 57 киилэ ыйааһыҥҥа Ариан Тютрин, Михаил Иванов, Петр Константинов, Георгий Окороков, Федор Постников, Егор Потапов, Михаил Иванов, Петр уонна Алексей Копыловтар киирдилэр. 61 киилэ ыйааһыҥҥа Петр Павлов, Ньургун Александров уонна Виталий Спек бааллар. 65 киилэ ыйааһыҥҥа бу күрэхтэһиигэ Константин Капрынов уонна Айсен Потапов, 70 киилэҕэ Виктор Рассадин, 74 киилэ ыйааһыҥҥа Тимур Николаев, Константин Власов, Герман Устинов, 92 киилэ ыйааһыҥҥа Ньургун Сергин, онтон эбии испииһэккэ 61 киилэҕэ Семен Владимиров уонна Дмитрий Аксенов киирдилэр. Ити уонна да атын сонуннары эһиги бу биэрибит устата өссө даҕаны иһистиэххит. Биһиэхэ скайп нөҥүө бу кикбоксинг дьэ бүгүҥҥүттэн хаҕалаан эмиэ араас күрэхтэһиитэ буолар эбит. Ульяновскай куоракка мин сыыспат буоллахпына. Дьэ ол ол күрэхтэһиигэ кимнээх барбыттарын сиһилии дьэ спортсменнар бэлэмнэниилэрин туһунан сиһилии биһиэхэ Николай Николай Слепцов, Николай Слепцов, кикбоксинга федерациятын салайааччыта биһиэхэ бүгүн астыда эмиэ скайп нөҥүө холбонон кэпсиэҕэ. Онон биһигини бииргэ буолан диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Онуттан дьэ билигин өттө олохтоох бириэмэ хэттэ час төрдөн биир мүнүүтэ буолла. Салгыы биһини кытта бииргэ буоллахытына эмиэ үгэс курдук оонньуу оонньотуохпут күнү тоҕуттар дьэ экраҥҥытыттан ханна даҕаны халбаҥнаабакка биһини кытта бииргэ буолуҥ. Оонньуубут олус интэриэһинэй эһиги ото көрөөччүлэр бары сөбүлүүр оонньуулара. Онон Биһиэхэ бэйэлэрэ көрдөспүттэрэ бу маннык оонньууну ыытаргыт буолар диэн бэҕэһээттэн күнүс сата оонньуубутугар олоннук уругунан ыыппыттара. Оттон дьэ билигин салгыы биһиги оттон бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ минньигэстик аһаан диэбит саҥа үлэ үөрэх күнэ эмиэ үүннэ. Бүгүн күҥҥэ оттон хассар да эттэн тото-хана аһаатахха биллэн турар киһи туох даҕаны иһитиннэриини туора гыммакка барын дьэ бэйэтигэр иҥэринэн билиитин көрүүтүн кэҥэтиэҕэ, хаҥатыаҕа диэн биһиги бүк эрэллээхпит. Оттон билигин сорох дьоннор хайыы үйэттэн дьүлэригэр таххан баран эрэр буоллахтара диэн, онон эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Онуттан үүмүк күҥҥэ дьэ хайдар хорор дьон хайааччылар дьэ били гороскоп да гороскоп да гороскопун хайдаҕааччылар Киһи анаан-минээн көрөр, кэтиир маныыр дьоннор бааллара. Холобура, мин биир бэйэм эмиэ дьэ күнүм хайдах буолары, бэйэбин хайдах били халайан бэйэм күннээҕи олохпун халайтаран биэрэрим буоллаа дьэ. Онон интэриэһиргиир дьоҥҥо, тустаах дьоҥҥо гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр кыраттан кыыһырыма, ыраах сылдьар доҕоргун кытта сибээскин быһыма, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах, кэпсэтиигэ аһаҕас буол, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта дьылыбай сыһыаҥҥын алдьатыма. Оҕус бэлиэлээхтэр төрөппүттэргэр болҕомтоҕун уур, чугас киһигин остуол хотойорунан ас тардан үөрдүөххүн сөп, дьон эрэлин түһэн биэрбэт гына сылдьарыҥ ордук, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар, онон ороскуоккун учуоттууруҥ ордук. Игирэлэр Күҥҥүн эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа, төрөөбүт дойдуга ахтылҕан күүһүрүөн сөп, үп-харчы боппуруоһа тэҥҥэ буоллаҕына хаан уруой макар көмөлөс. Интэриэһинэй киһини кытта кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билиэххин сөп. Араак бэлиэлээхтэр. Айылҕа сылдьаҥын сибиэһэй салгыынан тыын, бу күнү төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар. Урукку дьарыккын сөргүтэн дуоһуйуоххун сөп, бу күҥҥэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук, ол оннугар сарсыҥҥы күнү күүт. Хахай бэлэлээхтэр. Эти-хааны эрчийэргэ саҥаны айарга тутарга табыгастаах күн, соччо билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, күн икки саҥарын дьиэлээхтэргин кытта атаар, урут санаан да көрбөтөх үлэҥ күөрэс гыныа. Кыыс бэлиэлээхтэр. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах боппуруоһу көтөҕөр оруннаах, былааннаабыккын олоххо киллэриэҥ иннинэ өссө үчүгэйдик толкуйдаа. Иллэҥ бириэмэҕин төһө кыалларынан туһалаахтык атаара сатаа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Чугас киһиҥ көмөтүнэн саҥа ылсыбыт үлэҥ түмүгэ таһаарыылаах буолара саарбаҕа суох, үлэҕин түмүктүү иликкинэ быраҕыма. Хайа баҕарар уустук түгэни судургутук быһаарар кыахтааххын. Скорпион бэлиэлээхтэр. Дьылыбай көрсүһүүнү, докумуону кытта үлэни сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрөр ордук, бу күн күүстээх мэйии үлэтиттэн туттун, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Кыыһырбыккын, хомойбуккун искэр тута сылдьыма. Охчут бэлиэлээхтэр. Чугас киһигиттэн буола турар быһыыны-майгыны кистээмэ, харчы кэлиитин барытын хонтуруоллаа, хаан уруу аймаххын кытта сибээскин быһыма, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа чиэһинэй буол. Чубуку бэлиэлээхтэр. Туора дьон санаатын истимэ, итиэннэ туора дьон олоҕор орооһума. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Үлэҕэ-үөрэххэ кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥэр таһаарыма. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Саҥа ылсан эрэр үлэҥ сатамматаҕыттан санааҕа ылларыма. Түөрт атахтаах доҕордоох буоллаххына, иллэҥ бириэмэҕин киниэхэ аныыргын кэччэйимэ. Бэйэҕэр да туһалаах буолуоҕа. Балыктар, кистэлэҥ талааҥҥын арыйарга итиэннэ соччо алтыспат киһигин кытта уопсай тылы буларга табыгастаах күн, чугас киһигин хомотума, иллэҥ бириэмэҕин сүрэҕин аҥарын кытта таара сытаа. Суолга-иискэ сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэ, ити курдук бүгүн дьон, үгүс дьон бу гороскобунан сиэттэрэн күннэрин дьэ этэҥҥэ атаарар буолуохтаахтар. Оннук аһан дьэ күннээ былааннаабыккытын сулустар этиилэринэн чочуйаҥҥыт чочуйан биэрдэххитинэ биллэн турар эһиги ситиһиилээх буолуоххут диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан билигин биһиги көрөөччүбүтүн кытары оонньуохпутун баҕарабыт. 8 914 279 22 62 диэн WhatsApp нөмүрбүтүгэр эһиги эппиэттэргитин күүтэбит. Онтон ол курдук оонньуубут биһиэнэ дьэ Дьэ экраҥҥа көрүөххэйин күнү тоҕоттор. Аха, эмиэ дьэ эмоцияларынан, бу смайликтарынан ырыаны таба таайыахтааххыт. Дьэ ханнык ырыаный? Ону Мин бу маны көрдөхпүнэ олох билэ. О, синьо, си. Лес астыл и листья сбросил диэн кэллэ. Өйдөөн көрүҥ, дьэ болҕомтолоох буолуҥ, бастыҥ биһиги көрөөччүбүт бүгүн Саха карт аһы тиэрдэн биэрии компанияттан бу сертификат сүүйэн ылыаҕа. Онон дьэ ким бүгүн бу сертификаты сүүйэн ылар эбити, этэргэ дылытын бу хартыынка буоллаҕына, биһиэнэ буоллаҕына хайаан даҕаны сахалыыр эди. Сахалыы ырыа. Сахалыы ырыа токин киһи барыта билэр буолуохтаах, бары өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ, били урут туох баар этэ дии, ребус баар этэ дии. Ол ребуһу били таайар курдук таайыахтааххыт. Оннук аһаанын бу манна дьэ билигин эппиэттэргитин биһиги 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ күүтэбит. Онуттан кылгас кэмигэр Олохпут барыта билигин эмодзи буолла дии. Онлайн буолбутунан хибээстээн дьэ туохпут барыта эмоциябыт, туохпут кэлиибит барыыбыт, хаҥабыт иҥибит барыта эмодзинан быһаарар кэпсэтэр буоллубут. Оны ити уруһуйдарынан эһиги туох диэн тыллар сылдьаларын өссө көрөөччүбүт ханатытыбыт Хулиан ытыахатын наада, оннуттан онон биһиги дөрүөтүн тайар булах. Бу тон кып кылгастык маны чэпчэтиэххэ, бу припев куплет буолар, ырыа куплета. Хулиан ытаарыҥ, онтон билигин биһиги дьэ ыалдьыппытын көстүөтүбүт, ол курдук Skype нөҥүө биһиэхэ Саха Республикатын суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын Саха сиринээҕи салаатын инспектора, пропагандаҕа дьиэ инспектора Күннэй Иванова биһини кытары быһа сибээскэ тахсар. Күннэй үтүө күнүнэн. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Айта Михаил, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бүгүн мин эһиэхэ тимир утилизацияламмыт тимир көлө, көлө регистрациятын туһунан кэпсиэм. Биһиги республикабитигэр 2013 сыллаахтан утилизацияламмыт тимир көлөнү ГИБДД-га учуокка туруораллар. Ол курдук 2018 сыллаахха государственной регистрации транспортных средств Российской Федерации диэн 283 нүөмэрдээх уонна 1764 нүөмэрдээх былырыын тахсыбыт Российская Федерация правительствотын уурааҕыгар олоҕуран бу тимир көлөнү утилизацияламмыт тимир көлөнү бу сокуоннарга олоҕуран регистрациялыыллар эбит. Дьэ, утилизация диэн тугуй диэ? Утилизация диэн ол аата тимир көлө эргэрбит эбэтэр алдьаммыт туһата суох буоллаҕына, бу кинини утилизация тимир көлө били туһаҕа хааллараарылар специальнай тэрилтэлэр бааллар, ол тэрилтэлэргэ баран туттараллар хаһаайын холобура диэн этэбин сөп. Ол аата бу биһиэхэ Дьокуускайга билигин үлэлии турарынан түөрт тэрилтэ баар. Ол курдук Север, Восток, Скраб, Металл Сервис, Автослом уонна ИП Петров Евгений Николаевич диэн уонна улуустарга маннык тимир металл хомуйар тэрилтэлэртэн эмиэ хаһаайын ыйыталаһыан сөп уонна хайаан даҕаны бу кинилэр докумуоннарыгар вид деятельности, услуга утилизации диэн баар буолуохтаах. Бу тэрилтэлэргэ тиийэн хаһаайын тимир көлөтүн условияларынан туттарар уонна учуоттан уһула ГИБДД-га бигэргитиллибит акт биитэр свидетельство аҕалар. Бу докумуоннар тимир көлөнү утилизациялаабыттарын, ол аата факт уничтожения диэн ааттаах докумуону иччэ уонна бу массыынатын докумуонун ПТС, свидетельство о регистрации уонна регистрационнай тимир көлөтүн нүөмэрин илдьэ бу ГИБДД-га учуоттан учуоттан таһаара кэлэр. Госпошлина көрүллүбэт. Уонна бу билигин холобура налог иҥин түһээн кэлиэ диэн бу эргэ тимир көлөҕө дьоннор ыйыталлар бу хайдах маны биһиги учуоттан устабытый диэн. Ол аата бу иннигэр хаһаайын Холобура, өскө өлбүт эбэтэр суох буолбут буоллаҕына, нотариальнай контораннан 6 ый иһигэр право собственности оҥоһуллар. Ол бу син биир тимир көлө имущество буоларын быһыытынан кини нотариально бу кини право имеют холобура кэргэнэ оҕолоро буоллаҕа дьолата 6 ый иһигэр ким эрэ эмиэ көстөн кэлиэн сөп. Онтон дьэ ол нотариально анаммыт киһи кэлэн эбэтэр атыылыыр, эбэтэр утилизациялыыр бэйэтэ билэр буоллаҕа дьэ. Уонна билигин биһиэхэ ГИБДД сонуннарыттан кэпсээтэххэ, аргы иһэн баран уруулга олоруу сүрдээх элбээтэ. Ол курдук статистиканы көрөрбүтүнэн аҥардас август ыйга 11 быһылаан таҕыста, 16 киһи эчэйии ылла. Онтон аҕыс ый түмүгүнэн бэҕэһээ статистиканы ылан көрбүппэр 61 быһылаан тахсыбыт эбит. Уонна хомойуох иһин алта киһи сырдык тыына быһынна, 89 киһи эчэйдэ. Онон сибээстээн этээр гынабын убаастабыллаах суоппардар аргыйан баран олох уруулга олорумаҥ, билигин такси диэн баар, өйдөөх табаарыс диэн баар, онон туһаныҥ. Уонна барыгытыгар бу билигин балаҕан ыйа аҕаланна, үөрэх дьыла аҕаланна, онон оҕолорго наар суол быраабылатын өрүү саната сылдьын диэн төрөппүттэргэ, учууталларга этэбин. Манан иһитиннэриим бүтэр, этэҥҥэ айаннаан. Михаил Күннэй, Айта. Күннэй Иванов, аха, Күннэй, пожалуйста, бу оскуолаҕа дьэ ити эттиҥ дьэ билигин үөрэтии, сэрэтии үлэтэ ыытыллар диэн. Ити былааҥҥа хаһааҥҥыттан баар буолуой? Бу рейдлэр ыытыллааччылар бу ГАИ үлэһиттэрэ өттүттэн бу бастакы класс киирбит оҕолору илдьэ уон этэ. Ото бука хэрийдэххэ онлайн нөҥүө хайдах эрэ эмиэ толкуйдаммыта буолуо дии. Аха, билигин биһиэхэ булана бу правительство Саха сирин правительствотын уурааҕа тахсыбыта, ол курдук месячник диэн буола турар, 20 балаҕан ыйын 25 күнүгэр дылы болҕойуҥ оҕолор диэн уонна ГИБДД үлэһиттэрэ тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Уонна онлайн билигин бу класснай чаастарга уонна суол быраабылаларын санатыы үлэтэ эмиэ бу дистанционнай үлэлэр эмиэ бу маннык биһи кэпсии олорорбутун курдук сылы быһа былааннанабыт. Республика үрдүнэн эмиэ бу ГИБДД үлэһиттэрэ уонна куорат ГИБДД үлэһиттэрэ эмиэ маннык тахсаннар онлайн кэпсииллэр. Ээ, сөп. Ити курдук күннэ биһи иһитиннэри иһин махтанабыт. Чахчы даҕаны суолга иискэ сэрэхтээх буолун диэн биһиги тимир көлөлөөх көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Онно биллэн турартан хатыы сылдьааччылар эмиэ хатыы сылдьааччылар эмиэ хэрэнэн уустарын туорухханаата тоойоххо аныгы үйэҕэ киһи барыта бу дьэ араас гарнитураны туттар буолла. Проводтаах диэн, провода суох диэн онон дьэ музыканы дуу, тугу да истэ сылдьаннар эмиэ алдьыйан хааланнар хуолу иһимээни көрбөккө туорахтара дип. Онон Уонна олус үчүгэй иһитиннэрии ити этэн аһарта, эргэ быраҕыллыбыт тимир көлөнү дьэ уох оҥоруу, утилизациялааһын диэн эмиэ өйдөөн истибит буолуохтаахтар көрөөччүлэрбит. Оннук. Ото салгыы да биһиги иһитиннэрии тибит ол курдук балаҕаҥҥа балаҕаннары көрүү биһиги хаартыскадан көрүү күрэҕин ыыппыппыт. Маныаха үгүс көрөөччү билбэт сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Маныаха дьэ киирбит үлэлэртэн биһиги салгыы билсэн иһиэхэй. Кыыс дьоло диэн туохтан турарый Кыыс имэҥ дьоло диэн туохтан үөскүүрүй Үүрүмэччи маҥанлык сапсыныытын санатар Чараас уйаҥ иэйиитин таба тайаный Тус маҥан аккынан көтүтэн кэлий дуу Үөрүүбүн үксэтэ ыга кууһанылыы Арҕаа алаас сабаҕыгар уоран миигин таптама Өрүллүбүт суһуохтарбын сыла суохтук сүөрүмэ. Ити курдук оттон баараҕай тутуулаах, тупсаҕай көрүҥнээх балаҕаннары билигин хайыы үйэ дьон-сэргэ номнуо туттан үгүс киһи туттар туттар эбит киһи көрдөххө полный киһи. Хас биирдии чаһаны дьиэлээх киһи курдук балаҕан туттар буолбута биһитини үөрдэр чахчытан туттан хаха дьонун да буоларбыт быһыытынан биһиги бэйэбит үгэспититтэн кэлбит көлүөнэ биһиги биир баар суох тутугу пуллаа дьэ. Оннук аха. Онуттан биллэн ханатыа биһиги бу оонньуубут кыайыылааҕар биһиги көмүлүөх компаниятын сүрдээччи бэлэҕи туттарыахпыт. Билигин то хамыыһыйа кыайыылааҕы быһаарарга үлэлэһэр. Мана аҥардас биһиги үлэһитибит буолбакка манна көмүлүөх компанияттан онуттан бу балаҕаны тутуу кистэлэҥнэрин быһаарыстар специалистар дьэ бу манна тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэ сылдьаллар. Сөп салгыы реклама тохтобулун кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Долгуйа нуоҕайар уйаҕа, Далбарай даллаҥныыр чыычааҕа, Сиккиэр тыал сэрэнэн сэгэтэн, Сэгэртэй диэн таптыы сипсийэр. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Оскуола бэлэммит уонна өссө айфон сүүйэхпитин сөп. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей выиграть iPhone и множество призов. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Өсө төгүлүтэ сарсыардан бириэмэбит хэттэ чаас биэһэн аҕыс мүнүүтэ бу кэмҥэ оттон саҥардыы оронуттан туран, суунан тараанан чэйдээн эрэр дьоҥҥо биһиэхэ биһиги үтүө сарсыардан диибит, биһигини кытта холбонуҥ. Олус интэриэһинэйдик биһиги биэриибитин саҕалаабыппыт. Оонньуубут тутулуун эмиэ оттон көрдөрүөххэйиҥ, оонньуубутун таайыҥ. Бу сахалыы ырыа куплета буолар. Куплета буолар. Ол куплетын дьэ таайаҥыт биһиэхэ суруйан ыытыҥ. WhatsApp нүмердаахпыт 894 279 22 62 нүөмэргэ. Дьэ ханнык тыллар бу уруһуйдарынан саха сыталлар эбитий? Ону бүгүн хасыта таайбыт киһи саха саха карт. Саха карт компанияттан аһылыкка сертификат сүүйэн ылыаҕа. Дьон онон дьэ ким кыайалаах буоларын биһи билиэхпит. Онтон дьэ WhatsApp-ка тугу ырыаларын биһи көрүөххэ ол курдук Ван Цыганов ырыата ардах диэн диэбиттэр үгүс көрөөччү бары таммахтар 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 дии Аркадий Алексеев ырыатын хоруйбуттар. Бу маннаттан кыратык манна хорохтор чугаһаппыттар. Чугаһаппыттар гынан баран, аха, бу манна эмиэ биһиэхэ с подвохом дииллэр дии. Аха, дьоно эмиэ Ыйытыыбыт эмиэ кистэлэҥнээх сөптөөхтүк эппит киһи кыайыылаах буолар. Ону те уруһуйдарынан эһиги ханнык ырыа тыллара саха тылларын таайыҥ, өссө биирдэ билин көрөөччүбүтүгэр көрдөрүөххэ, дьэ ханнык тыллар сыталлар эбитий, ону дьэ көрүҥ, өссө биирдэ ону өйдөөн хаалыҥ. Ити ким диэн тыллар сыталлара булай буолуох 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 диэн олох. Уруһуйдара барыта баар итинэн дьэ эһиги тылларын таһаарыҥ уонна ханнык ырыа саһаатарын уонна ким толорорун эһиги тахтаххыт. Ону өссө баҕар чэпчэтэн биэрэхэ дии. Ким эбэтэр кимнээх толороллор. Ол онно болҕомто ууруохтаах күндү көрөөччүлэр. Оннотон кыайбыт киһи хайаатар даҕаны биһиэхэ аһаҕас эфирга ыллыахтаах, ону биһи эмиэ ирдиибит. Ой, оннук була кутталлаах курдук эбит. Оттон дьэ чахчы даҕаны биллэхпинэ даҕаны ыытыы курдук була хатаан ылаабат киһи. Биһиэхэ бу манна биллэн турар эҕэрдэлэр эмиэ кэлэллэр, ону эҕэрдэлэртэн эмиэ тохтоон ааһыахха дии. Орто Халыма олохтооҕун, үс оҕо ийэтин, үс оҕо эбээтин, Волгина Евдокия Витальевнаны 60 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиибит диэн эдьиийиҥ Татьяна, бырааттарын Пантелеймон, Виталий Орто Халыматтан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү ийэбитин тапталлаах эбээбитин Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгин олохтооҕун, Саха Республикатын киинэтин бэтэрээнин, үлэ бэтэрээнин Анастасия Николаевна Федорованы Аанньалын күнүнэн 65 сааскын туолар үөрүүлээх күҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр Дьокуускай куораттан уолуҥ, кийиитиҥ уонна сиэннэриҥ. Ону манна чубатык ырыа көрдөспүттэр. Ону биһи бу биһи телевидение үлэбит хайдахтааны баҕардык оннук ырыаны холбоон кэбиһэргэ суох. Хаатыр бэйэбит ылыахпытын хатаабаппыт буллаа дии. Оннук бөҕө буллаа дии. Илдьиттэргэ тиһи курдук кэлэллэр, доҕотторбун көрөн олус үөрдүм дииллэр. Урукку олус үлэһит ыал, Сунтаарга бастакы чааһынай гостиница тутан диэн бу таххыбыт сюжеттартан кэпсииллэр. Итиэннэ оттон бу курдуктан салгыы дьиттэгитин биһиэхэ ыытан иһээриҥ эмиэ үгүс оонньууларбыт кэлэллэр уонна барыттан сыыһа оҕус хоруйдар иһи биһиэхэ биэрэҕиттэн эһиэхэ тута этиэм этэ. Онон дьэ ким таайар эбитий? Сөп дии санаабыккыт сыыһа буолан тахсар. Онон дьэ биһиэхэ салгыы ыытан иһээрин диибит. Онуттан дьэ Бүгүн отон 9 чаастан тиэргэн биэрии үгэс курдук оттон тахсар. Дьэ Софья Наумова эмиэ ханнык эрэ ыалга, ханнык эрэ тиэргэҥҥэ баран сырдатыаҕа. Онон 9 чааска холбонооруҥ. Дьэ ханнык ыалга бүгүн ыалдьыттыыр эбиппитий? Оннук оттон сүрдээх элбэх үчүгэй тэргэһэлээх ыал баарыттан биһиги үөрэбит. Онон чахчы даҕаны үгүс көрөөччү бу биэриини сэҥээрдэ. Оннуттан дьон билэ тэргэл оҥорор да буолаллар эбиттэн өттүн үгүс киһи Күн соҕор. бэҕэһээ биир ыалга сылдьыбытын көрбүтүм. Истральный массыына били туга баар дии ис өттө. Тимир төгүрүк ону ылан барбекю туох оҥорбут. Астыыр. Барабаанын. Барбекю, шашлык, оннук маннык икки өттүнэн үчүгэй баайдык ылан ууран кэбиспит. Киһи ону манна хайда эрэ били токуйдуох ох курдук ээ. Чахчы оҥорбокко сылдьыбыппын диэн токуйдугун дии. Дии. Быраҕыллыбыт ити кыдьык утилизация диэбиккэ дылы утилизацияламмыт быраҕылла алдьаммыт стиральная массыына буллаа дии ылаҥҥын ону эмиэ атыҥҥа туһаналлар эбит. Холобура ити били күөлгэ били уу оботтороллор дии. Ону били насос диэн баар дии. Ол насос били дэлби киттийэн хаалар дии. Ол насоһу Аха, киттийбэтин диэн стиральнай массыына барабаанын иһигэр угаллар эбит, уонна ууга быраҕаллар эбит. Оччоҕуна кини били оту-маһы мунньубат, киттийэн хаалбат уонна дьэ ыраас соннук хиитэ курдук буолар. Ити курдук оттон рационализатор диэххэ дьоннор инник араас быраҕыллыбыт малаһалы иккистээн туһаҕа таһаарыннар оттон биһиги бу тиэргэн биэриттэн дьэ өссө хайдах туһаныахха Элбэххэ үөрэнэбит ээ. билэбит. Оттон дьэ биэриитин салгыр буоллаххына, устудьуоннар быйыл төрдүс сылын дьэ сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ бэрт көхтөөхтүк кыттыһан үлэлииллэр. Бу туһунан биһиги дьэ кэлэр материалга билиэхпит. Ол курдук быйыл икки арыыга тахсан оттоотулар. Устудьуоннар звеноларын кыттары биһиги устар бөлөхпүт көрсөн кэпсэттэ. Трактор собуоттанан өрө бирилии түһээт, рулоннаах оту сүр чэпчэкитик баһан таһааран үрүт үрдүгэр ууран кэбиһэр. Бу тыа хаһаайыстыбатын техникумун отчут уолаттара студент Василий Винокуров дойдубар Орто Халымаҕа барыта илиинэн түһүнэбит. Онно тэҥнээтэххэ техника түргэнэ итиэннэ сылайбаккын, илистибэккин даҕаны диир. Трактор ытар Нигдахха туох да ыарахан оһох. Просто барытын көрүн сылдьахха наада трактордарга. Оччо барыта хатан иһэ. Студеннар звенолара Өлүөнэ эбэ арыытыгар оттоон үлүмнэспитэ икки ыйа буолла. Бастаан Жатай утары арыыга көһөн тахсан 219 туоннаны чөмчөппүттэрэ. Бу Табаҕа тумуһун утары Былдьаһыктаах диэн ходуһаҕа биир оччону бэлэмнээн, үлэлээн тигинэтэллэр. Уоттар үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Бастаан кэлэн баран икки нэдиэлэйин үөрэнэллэригэр ыарахан соҕус этэ. Онтон билигин уже барытын бэйэлэрэ үлэлииллэр үчүгэйдик. Трактордарынан ол бэйэлэрэ сылдьаллар. Инник үлэ барыта үчүгэйдик бара турар. Былааны толордубут. Билигин сааһылаан баран барарбыт эрэ хаалла. Бу сайын өҥүрүк куйааска уот абытай этэ, кабинабыт иһэ оргуйан олороро, билигин халлаан күһүҥҥүтүгэр үөн-көйүүр суох дэһэллэр уолаттар. Инньэ гынан киэҥ сири охсон тэлгэтэн, ону мунньан күҥҥэ алтуонча рулону таһаараллар. Үөрэхпэр дьоммун кырдык практикаланааччыбыт. Онно манна кэлэн баран ыйаҥара курдук үөрэммиппит, ыйаҥара аҕыйах нэдиэлэ. Хас тура хасыр ИТО ежедневный технический осмотр диэн арыгы гидробакын барытын көрүнэҕин аляркаҕа кутан биэрэҕин туун арыгы ремонтнаан биэрэҕин маастарда икки маастардаахпыт олор барытын сүбэлээннэр барытын биэ көмөлөһө дьабыр Арыыга биэс студент итиэннэ икки куратор балааккаларга хоно сылдьан оттууллар. Сибээс, интернет баар буолан сэргэх. Астарын уолаттар солбуйсан буһараллар, дьуһуурунай кулуһун оттон күөс күөстүүр, чэй өрөр. Бүгүн Вова Окороков ирээти түбэһэн, сарсыарда хайаларыттан да эрдэ уһуктубут. Сарсыарда эрдэ туран таһаам эрдэ уһуллан ону аспын сылытабын чай кутабын. Кыттан иһиппин сууйан уонна эбиэккэ бэлэмнэнэн аспын астыыбын эмиэ. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун студеннара төрдүс сайынын Дьокуускай хаһаайыстыбаларыгар төһүү буолаллар, Бу сырыыга Туймаада экофермаҕа 400 туоннаны оттуохтаахтарын аһары куоһаран, көмүс көлөһүннэрэ халтайга хаалбата. Ребята обязательно получают зарплату, вот сейчас уже получили аванс. Ну, по итогу, конечно, посчитаем, сколько получится. Я думаю, что зарплата для практики, еще прошли практику, еще и зарплата будет достойная. Поэтому в этом плане тоже у нас все нормально. Көмүс күһүнү студеннар онон үлэлээн-хамсаан көрүстүлэр. Аны соннук эрчимнээхтик үөрэххэ түһүнүөхтэрэ. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Александр Адамов, Дьокуускай. Өрүү биһиэхэ ис хоһоонноох, дириҥ ис хоһоонноох, дьэ, эттээх-сииннээх сюжеттары бэлэмниир Екатерина Аммосоваҕа биһиги махталбытын тиэрдэбит. Дьэ, бу кыдьык олус интэриэһинэй устуулары киһи көрөн сөҕөр, махтайар. Оннук онон биһиги Катяҕа үтүө сырдынан диэбит, онон эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Хас биирдиигитигэр күндү көрөөччүбүт эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн этэбит. Онуттан чахчы даҕаны киһи хадара бүгүн хассыр этэ эрдэттэн туран били мин бүгүн күнүм табыллар диэн ханаан уһуктаҕын уһуннаххына, уонна оннук эрэллээх ырыттаххына дьэ хайаан даҕаны бүгүн былааннаабытыҥ табыллар. Онтон эн асыры тураат хэрээккэ оҥороҕун дуу уһуохту? Ото иһин хамсана хатаахтыыбын туох кылларынан. Хайаан даҕаны иһин биир хаҕылыргар бу маннык үөһээ өттүттэн хаалыктааххын төбөҕүттэн. Отороҥҥо хатар кэмҥэр дьиҥэ маннык өссө туох чэһэ билиллэр илиилэргин, атахтаргын бу имитэҥҥин хаалыктааххын диэн хүбэлииллэр. Оччоҕуна биһиги хааннар киирээри түргэтэн киирэн барар. Онуттан утуйа киһи организма утуйан халабыйа имитэҥҥэ. Маныхаттан дьэ ол тэҥҥэ уһуктар бу дьэ хаанын эргиэн түргэтэлэҥҥин биирдэ дьэ аадьы туруохтааххын. Киһи ыла даҕаны уһугунна даҕаны эмискэ ойон турара бу доруобуйаҕа буортулаах. Онтон хорох бу статистика тэринэн дьоннор төлөпүөнү ылаллар эбит бастатан туран. Бу гаджеты ыланнар бу дьэ ким хуруйбутуй туох онун баарый дьэ диэн хаһасан киирэн бараллар онон били киһи хитэри уһуктубат. Онтон уһуктаат даҕаны киһи тутатына хамсаныахтаах эбит. Мин ону кынабына мин ылан туора ууран кэбиһэбин. Будильнигим тыаһыыр, туора ууран кэбиһэбин, тутатына ойон турабын, уну дьэһэрээккэлээн киирэн барабын. Ото киһи мынык хамсанабын, хамсанабын буладиһин эппин хиимин чэптигирден элбэх киһи оттон оннук гынар буолуохтаах. Оннук оттон дьэ хобур киин хиргэ көрдөххө, киһи хасса дэрдэ туран түннүнэн көтөхө хайы үйэ туйахтаах бу хаамына дьааччыларын скандинавскай хаамына дьарыктанааччылар деген хайы үйэ хаамса сылдьар буолаллар, онуттан биллэн турар үлэҕэ кэлэн иһэн көрдөххө, сүүрэ да сылдьааччылар үгүстэр. Онон биһиги көрөөччүбүт это хасар дэрдэттэн бу курдук эккитин-сииҥҥитин чэбдигирдээн, хасырдааҥҥы хамсаныылары сөптөөхтүк оҥоруоххут диэн биһиги эмиэ эрэнэбит, оттон оҥороллор диэми биһиги эрэнэбит, онон биһиги онтон үөрэбит, тоҕо диэтэххэ, биһиги дьоммут-сэргэбит доруобуйатын көрүнэр диэнтэн. Ото тыа сирэ хайаатыр даҕаны таһасыр турда даҕаны бу тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр үмүрүйэр, сарсыардаттан эрдэ туран ол даҕаны хэрээккэ буолуохтаах дии саныыбын дьэ күүстээх бу этиһиини эрчийии буолуохтаах. Онтон билигин биһиги салгыы дьэ ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук Бичик национальный кинигэ кыһата дьэ Туох ханнык кинигэлэри биһиэхэ бүгүн сүбэлэрин билсиэх курдук киһи хадара бу өрөбүллэр да чугаһаатылар. Бүгүн чэппиэр хайыан онже бүк нэдиэлэптин бэс ситиилээхтик түмүктээн бараммыт кэлэр өрөбүллэргэ баҕар оттон ким эбит кэлбэт барбат ардах түһэ турар им буоллаҕына кинигэ ааҕар наһаа Киһи били ардах түһэ турар буоллаҕына, хайдах эрэ былыт баттыыр буоллаҕына, чэй иһэ-иһэ, үүттээх чэй иһэ-иһэ кинигэ ааҕарын, били маннык сууланан баран ааҕарын наһаа мин ону наһаа сөбүлүүбүн. Харахпар ойуулаан көрдүм, эн түннүк кытытыгар кинигэлээх, чэйдээх олороргун. Онуттан билигин биһиги Вилиана Никитинаны эпибитэ көстөбүт. Вилиана үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Вилюяна түбүллэрин курдук Бичик национальный кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ буолар. Онно бүгүн биһиэхэ Вилюяна саҥа кинигэлэри кэпсиигин дии, Вилюяна? Бу көрдөх оттон оҕолорго тустаах кинигэ быһылаах. Дьэ, ол үөрэхпит саҕаланан оҕолорбутун эрчийэр кэммит тиийэн кэллэ. Дьэ, ханнык кинигэлэри бу ханнык кинигэлэр күн сирин көрдүлэр? Оҕолору уонна төрөппүттэри барытын үөрэх дьыла саҕаламмытынан итэҕэрдэлиибин уонна бүгүн бу нэдиэлэҕэ кэлбит уһуйаан саастаах оҕолорго үлэлэри билиһиннэрэбин. Уһуйаан саастаах оҕолорго көмө пособие быһыытынан икки кинигэ баар билигин ахсаан уонна сурукка бастакы хардыылар диэн. Дьэ, онно эбии маннык мин тулалыыр эйгэм диэн кэмпилиэк таҕыста. Бу үс кинигэттэн турар. Манна бу оҕо кимин дьон-сэргэ кыыһыгар туох сокуон суут баарын, хайдах оруохтааҕын, айылҕа тулалыыр эйгэтэ эйгэтин туһунан быһаарар кинигэлэр буолаллар. Ону таһынан бу наһаа үчүгэй «Почему мы живем в морозильнике» диэн эмиэ кыра оҕолорго аналлаах кинигэ таҕыста. Бу манна дьэ тыл биһиги Саха сирин тыйыс тымныыта хайдах условиялааҕын, онно хайдах кыыллар, дьоннор олороллорун, хаһан аан бастаан кэлбиттэрин, дьэ хайдах бу Саха сылгыта аһаан-сиэн, балыктар халыҥ муустан хайдах тыыналларын туһунан наһаа үчүгэйдик бу ойуулаан кылгастык суруйан быһаарыллыбыт. Бу нууччалыы суруллубут. Онон холобура бу Саха сиригэр эрэ буолбатах, бүтүн Россия сиригэр олус интэриэһинэй буолуо этэ. Уонна ичиик үс тылланыыга болҕомто уурарын дьон-сэргэ өйдөөн көрбүт, билбит буолуохтаах. Оннук кинигэлэртэн биирдэстэрэ бу Хаарчаана быйыл тахсыбыта. Бу иһигэр буоллаҕына үс тылынан суруллубут ойуулаах, дьэ манна билсиһии, айылҕа көстүүлэрэ хайдах үс тылынан хаҥарыллара суруллубут. Уонна буоллаҕына бу кэннигэр баар QR-кодунан мобильнай приложениеҕа, мобильнай сыһыарыыга бу биһиги эһичээммит саҥаран кэлэр. Ону таһынан мин бу акциялар бара туралларын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Букубаарга суруллуулар диэн кинигэҕэ чэпчэтии бара турар. Балаҕан ыйын бэһис күнүгэр диэри уонна балаҕан ыйын 12 күнүгэр диэри төрөппүт түмсүүлэригэр, төрөппүт кэмитиэттэригэр анаан эмиэ элбэх кууһунан атыылаһыыга чэпчэтии бара турарын санатабын. Дьэ, Билианыттан, чахчы даҕаныттан ити курдук араас акциялар ыытыллаллар. Билианыттан билигин бу пандемия өттөн иһин бүтэ илик буолла дии. Маныаха булана кинигэлэри тиэрдии, эбэтэр хакаастааһын онлайн диэн билигин да баар дуо? Биллэн турар баар бичик.ру диэн сайтка көрөн заказтыахха сөп. Ону таһынан төлөпүөнүнэн да заказтыахха сөп. Бичик.ру диэн Инстаграм страницабытыгар эмиэ хакаастыахха сөп. Онно төлөпүөннэр бааллар. Ол төлөпүөнүнэн эрийдэхтэринэ хайы-үйэ дьиэлэригэр тиэрдиэххэ сөп. Холобура, Дьокуускай иһигэр 200 солкуобайга тиэрдэбит. Онтон тыһыынчаттан үөһэ бол атыластахтарына босхо илдьэн биэрэбит. Онон дьэ күндү көрөөччү өскөтүн эһиги бу бичик национальнай кинигэ кыһата таһаарар кинигэлэрин интириэһиргээбит буоллаххытына хайаан даҕаны бу тэрилтэ сайтыгар киирээриҥ онуттан бу сайтка сыыспат буоллаххына Вилиана кинигэҕит барыта барыта ноһурулла сылдьаллар дии анал балаһаҕа кинигэлэр барыта бааллар уонна онтон биһиги таҥалламмыт дьэ сакаастыахпытын Оны симин ыйытыахпын баарабын холобура мин бэйэм кинигэ суруйбут эбит буоллахпына илдьэн биэрэхпин сөп дуо таһааттарыахпын баҕарар буоллахпына Аха, кинигэ суруйбут буоллаххытына кэлэн көрдөрөҕүт, онно эмиэ Хамыыһыйа ааһар, быһаарсабыт, ону тахсыан сөп дуо, хайдах тахсыан сөбүн игин барытын кэпсэтэбит. Сөп. Дьэ, ити курдук Вилиана Никитина биһиэхэ Бичик национальнай кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин биһиэхэ сиһилии билиһиннэрдэ. Онон бу курдук «Почему мы живем в холодильнике» диэн уонна мин тулалыыр уонна мин тулалыыр эйгэм диэн ити курдук сүрдээх үчүгэй кинигэлэри уонна бу Хаарчаана диэн бу кинигэни билин Вилиан тутан олорор. Бу маннык үчүгэй кинигэлэри эһиги оҕолоргутугар ылаҥыт аахтарыаххытын сөп уонна биллэн турар тэҥҥэ бииргэ бары биллэргэ ааҕыаххытын сөп. Юлиана эйиэхэ иһитиннэриҥ иһин махтал, эйиэхэ ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, ырыабытын таайыллар да таайыллар, кимнээх эрэ кимнээх эрэ оттон сөптөөх эппиэти ыыталлар гынан баран, кып-кыранан сыыһаллар. Кып-кыранан сыыһаллар, онон дьэ хаартыскабытын өссө биирдэ көрдөрүөххэ. Били олох Аркадий Алексеев, Аркадий Алексеев диэн хоруйдоһор буолар. Бу хоруллан тураллар. Күһүҥҥү серенада дииллэр. Күһүҥҥү серенада диэн хоруйбуттар шибатык ола. Голосовой өйүн ыппыттар бу били куолаһынан оны араһаллаан ыппыттар быһалаах оны биһи хомойох иһин истэр көхпүт суох. Онон күндү көрөөччү бэр көхтөөхтүк кыттан иһиҥ аҕыс 914 279 22 62 нүмергэ життэргитин салгыы даҕаны күүтэбит уонна кыайыылаахпыт Саха карт Бу аһы тиэрдэр хампаанньаттан сертификат сүүйэн ылыаҕа. Олус үчүгэй киэһэҥҥи баҕар эһиги босхо астанан хаалыаххыт. Оннук аһа бүгүн киэһэ дьэ тугастынагытын онно быһаарыллан хаалыаҕа. Дьэтин Земский учуутал федеральный проект иитинэн саҥа үөрэх дьылыгар республикаҕа 19 педагог уһук, ыраах бар кыһаларга айымньылаахтык үлэлэрин саҕалаатылар. Кинилэртэн биирдэстэрэ отуттан тахса сыл уопуттаах учуутал Анна Прокопьевна Сыромятникова буолар. Уопуттаах учууталы кытта биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Анна Прокопьевна бүгүннэргэ хаһааҥытааҕар да ис-иһиттэн долгуйарга дылы. Ол эмиэ төрүөттээх. Кини аан бастакытын Көбөкөн оскуолатын үөрэнээччилэрин кытта көрсөн, математикаҕа уһуйуоҕа. Земскэй учуутал федеральный бырайыак иитинэн Нам улууһун биир ыраах нэһилиэгэр кини биэс сыл үлэлиир буолла. Кылааска биэстии алталыы олох диэбиттэрэ. Биир элбэх кылааска үөрэммит киһибин гынан баран, мин репетиторскай центрга биирдэ оҕону үлэлээччибин. Онон мин санаабар олох почти индивидуальный буолара буолуо диэхтибин. Сөп. Оннуттан ыксаабакка биирдэ оҕону көрөн, хас биирдии оҕо талааннар иһэн дии саныыбын. Үтүөкэн учуутал Благовещенскайдааҕы институту бүтэрэн 1988 сыллаахха бастаан Мархаҕа учууталлаабыта. Салгыы Бүлүүгэ тиийэн отуттан тахса сыл оҕо аймаҕы такайбыта. Үөрэнээччилэргэ аналлаах хас да сонун сүүрээни олоххо киллэрбитэ үчүгэй түмүктэрдээх. Холобура, Саха саарына диэн научнай-практическай конференцияҕа Үөрэнээччилэр саха чулуу дьонун үөрэтэн дакылааттыыллар. Уолан бырайыак аата да этэрин курдук, уол оҕону иитиигэ туһуламмыт. Онтон Ыстапаанап оонньуулара урукку Зарница байыаннай-патриотическай оонньууну саҥалыы тыыннаан сөргүтэн биэрии буолар. Именно уолаттарга аналлаах оонньуйбут Зарница курдук. Онтукабыт быйыл уон сылын уже туолбут. Үрдээх. Оттон оҕолор эпиле быччааллар, былаах быччааллар, асыты кээҥҥэ диэри сүүрэллэр, кылаат буолаллар, араанай, били байыаннайга сүүрэллэр, көтөллөр. Хардах да бириэмэ оонньооччубут, айын да оонньооччубут, онон оҕолор итини сөбүлүүллэр. Анна Прокопьевна өр сылга үлэлээбит оскуолатыттан барарыгар биир идэлээхтэрэ алҕаан атаарбыттар. Кини буоллаҕына үһүс оскуола бочуоттаах үлэһиттэрин туһунан үгүс матырыйаалы хомуйан кинигэ таһааттарбытын бэлэхтээн хаалларбыт. Үлэлээбит директордар, завучтар, бэйэбит геройдарбыт уонна бочуоттаах бу именно бочуоттаах биһи коллектив бочуоттаах ыалдьыттара диэн за верно в школе преданность профессии диэн знактаахпыт серебряный онно боччоннор киирбиттэр. Табылыннаҕына, бу баай уопутун Анна Сыромятникова Нам улууһун Көбөкөнүгэр көдьүүстээхтик туһаныаҕа, оҕолорго математика наукатын дириҥ байҕалын арыйыаҕа уонна саамай сүрүнэ олоххо дьоһуннаах суолларын булуналларыгар бары кыһамньытын аныаҕа. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Екатерина Захарова, Дьокуускай. Үмүт ити сарсыарданан биһигини кытта бииргэ буолуҥ, саҥа күн дьэ, саҥа күнү кытта күҥҥүтүн хитимнээтэххитинэ олус ситиһиилээх буолуоххут. Оннугуттан хас биирдии күнтэн биһиги туох эмит үчүгэйи күүттэхпитинэ уоннуттан үчүгэй буоларын туһугар үлэлэстэхпитинэ биллэн турар олохпут биллэ көстө тупсуоҕа. Онон бу күн эмиэ баргытыгар саамай умнуллубат үтүө өйдөбүллэри түгэннэри бэлэхтээтин диэн биһиги көрөөччүбүтүгэр баргытыгар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Онтон билигин биһиги салгыы кэлэр ыалдьыппытын кытта көрсүөхпүт. Аха, кэлэр ыалдьыппытын кытта көрсүөхпүт. Ульяновскай биэрии хаҥатыгар биһиэтэн аһарбыппыт. Ульяновскай куоракка дьэ бүгүҥҥүттэн алтыс чыһылаҕа диэри кикбоксиҥҥа күрэхтэһии буола турар эбит. Дьэ, онно биһиги спортсменнарбыт, бөҕөстөрбүт, отон онно бараннар Төһө бэт ситиилээхтик кыттан эрэллэри бу туһунан биһиэхэ Саха Республикатын кикбоксинга федерациятын салайааччыта, директора Николай Слепцов бүгүн астыда кэпсиэҕэ. Николай, түһэстэрдэнэн? Түһэстэрдэ. Дьэ, Николай, күрэхтэһиибит оттон Ульяновскай куоракка балаҕан ыйын үһүс күнүттэн саҕаланар диибит. Маныаха дьэ төһө бэлэмнээх тиийдибитий? Түһэстэрдэ. Бүгүҥҥэттэн оттон бу дойду үрдүнэн улахан күрэхтэһиибит саҕаланар. Биһи буолла хамаан бу сайыны дьарыктаммыта. Тренировочнай мероприятие ылыллара. Ото хомуйуох иһин бу улахан күрэхтэһии оҕолор оҕолорго уонна улахан дьоннорго бииргэ буолар этэ. Ону бары билэрбит курдук билигин бу улахан дьоннорго ыытыллар. Ону биһи хамаандабыт 12 спортсмен, биир тренер уонна үс судья бараннар ото бүгүҥҥэттэн да дойдубут чиэһин көмүскүөхтээхтэр. Оттон билигин билэрин курдук бу пандемия диэн оттон ыарыы тарҕанан билигин отох Мэһэйдэри үөскэттэ. Бэлэмнэниигэ да мэһэйдэри үөскэттэ, маныаха оттон дьэ бэлэмнэниигит хайдах барда, ханнык условияҕа ыыттыгытый? Оттон бу манна кырдьык аттары көрүстүбүт. Ол гынан баран син биир спорт буоларын быһыытынан биһиги дьарыктары ыыттыбыт. Онутон бу туохха Центр спортивной подготовки диэн бар, сборных команд, ол былааны бу өрүс уҥуор Манньыаттаах диэн дьарыктанар сир баар, ол оннотон биһиги бу командабыт баран онно сайын дьарыктаннылар, туох баар ирдэбиллэри тутуһаннар сөптөөхтүк дьарыктаннылар. Онтон оҕолорбут уонна юниордарбыт эмиэ бэйэлэрэ бу сайын устата эмиэ дьарыктаннылар. Онон туох кыалларынан инник дьарыктар бараллар. Оттон дьэ биллэн турар бэлэмнэниигэ бу кудуотун күүстээх үлэ барбыт буолуохтаах. Маныхаттан үгүстэр билэн аан бастаан тиийэр диэн спортсменнар бааллар да бүгүн улахан күрэхтэһиигэ. Оттон бу 12 спортсменнар холобура үс спортсмеммыт аан бастаан бу көһөннөр улахан дьоннорго киирсиэхтээхтэр. Ол гынан кинилэр бэйэлэрин саастарыгар улахан ситиһиилэрдээхтэр. Онон булаанаттан бу аҕа саастаах отон убайдара иһин биир уонна тренер тренердэр бэйэлэрэ оттон биһи ол саҥа киирсэр уолаттарбытын үчүгэйдик бэлэмнээн киллэриэхтэрэ дии саныыбын. Бу күрэхтэһии биһиэхэ улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххинэ, эһиил бу К1 диэн көрүҥҥэ Дьокуускай куоракка аан бастаан бу Дальнай Востокка чемпионат России ыытыллыахтаах. Ол иһин бу биһи хамаандабыт баран этэҥҥэ ситиһиилээхтик кыттан бэйэтин көрдөрүөн наада дии саныыбыт. Уонна оттон манна Бу хассын мантан эмиэ делегация барыахтаах. Баран онно эмиэ оттон кэпсэтиилэри уонна күрэхтэһии хайдах ыытылларын эмиэ көрүөхтээхтэр. Дьэ оннук оттон биллэн турар хас биирдии спортсмен ити курдук үгүс күрэхтэһиилэргэ улахан күрэхтэһиилэргэ сырыттаҕына биллэн турар уһаарыллар диэн мээнэ этиллибэтэҕэ маныаха оттон дьэ уолаттарбыт бэрт ситиилээхтик кыттаннар ити эһиил буолар К диэн күрэҕэр эмиэ биһиги дойдубут чиэһин көмүскүөхтэрэ диэн биһиги эмиэ бүк эрэнэбит. Оттон Николайтан бу биһиги үгүс көрөөччү билигин WhatsApp куһуйаллар бу кикбоксинг диэн көрүҥҥэ дьарыктаныан баҕарар оҕолорбутун хас сааһыттан дьарыктаан хаҕалыыбытый уонна ханна илдьэбитий диэбиттэр. Оттон биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка Триумф Триумф иһигэр буоллаҕына республиканскай спортивнай туох Дюша бар, Дюша. Ол онно биэриэхтэрин сөп уонна Дохсуҥҥа спортивнай комплекска эмиэ дьарыктыыбыт. Онон буллаҕына бу алын алын сүһүөх уота манныгы кылаастан дьарыктыахха сөп. Оҕолор. Бу манна интэриэһиргииллэр, оттон улахан оскуоланы бүтэрбит, былыр үйэҕэ бүтэрбит киһи кикбоксинг көрүҥэр арай киириэн сөп дуо? Доруобуйатын билии Ыйааһынтан иһин тутулуктаах туох сына бу көрүҥҥэ кыттар. Киириэххэ сөп, манна туох даҕаны хааччах суох, баҕа наада, холобур быһыытынан этиэххэ наада бу хойутаан отон оскуоланы бүтэрэн да баран студенныы сылдьан дьарыктанан баран улахан ситиһиини ылбыт биһиги чаҕылхай спортсменнарбыт элбэхтэр. Ол иһин бу биһиги көрүммүтүгэр хаһан баҕар дьарыктаныахха сөп. Бэтэрээннэргэ эмиэ күрэхтэһии эмиэ баар, онон бэтэрээннэргэ эмиэ кисиэххэ сөп. Онон биһиэнэ бу боксаны кытта сөп түбэһэр илии үлэтэ уонна атах үлэтэ. Ол иһин боксанан дьарыктана сылдьыбыт киһи биһиэхэ эмиэ дьарыктаныан сөп. Онтон кыргыттар төһө элбэхтэрий диэн туран кэлбит буолуом бу. Дьэ, кэтэ кэлэн мен тириэргиллэр. Дьарыктаналар бу күрэхтэһиибитигэр 12 спортсментан биир кыыстаахпыт. Ол гынан баран биһиги бу республикабыт иһинэн кыра саастарыттан улахан дьоннорго кыргыттар эмиэ дьарыктаналлар. Оннуттан эмиэ ситиһиилэр ылаллар. Ол гынан баран бу туох охсор-тэбэр көрүҥ буолан наһаа элбэх буолбатахтар. Тоҕо этэххинэ биһи көрүммүт кытаанах көрүҥ буолар. Ол гынан баран син биир дьарыктаналлар. Николай, уонна бу түмүккэ ыйытыы этибит бу күрэх хаамыытын дьахантан сиһилии көрөөччү билиэхтэрин көрүөхтэрин эбит. Оттон манна билин YouTube канал холбуохтара сотору. Оттон сотору булуода биһиэхэ 6 час тон чаһыыбыт оннук. Онон буллаҕына ол YouTube нөҥүө прямой эфир хайаан даҕаны холбонор. Ол ситиминэн көрүөххэ сөп. Онон бу күрэхтэһии Европаҕа путевкалааһын буолар. Манна кыайыылаахтар бу ахсынньы ый саҕаланыыта Анталия Турцияҕа чемпионат Европы барыахтара. Онон эмиэ улахан эппиэтинэстээх улахан күрэхтэһии буолар. Николай, иһитиннэриҥ биһиэхэ махтанабыт, онуттан биһиги уолаттарбыт бэрт ситиһиилээхтик кыттыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Кыайыы Көтөллөөх, дьэ, дойдуларыгар төннөн кэллэхтэринэ биһиги үөрүү туха киһитэ үөрэр буолбут. Ити курдук биһиги дьэ Саха Республикатын кикбоксинга федерациятын директора Николай Слепцов кытары бүгүн хасыта кэпсэттибит, онон уолаттарбытыгар биллэн турар ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, ырыабытын таайыллар да таайыллар, манна араас иһитиннэрии барыта кэлэр. Тохтообокко ардах түһэр, түннүкпэр таммаҕа ыһар, хоспор магнитофон лиэнтэтэ эргитэр, ол ырыа иэйиитин диэн. Ханнык ырыаный? Наһаа истибит ырыам. Ара баар курдук эрэ төбөбөр оннук кэлбэт. Ити ырыа буолбатах күнү доҕоттор. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэннэ көссөхпүт. Аламай күн сыламынан саха күнү кытта бииргэ көрөөччүлэрбитигэр биһиги үтүө сарсыарданы баҕаран тураммыт, оттон күнү-дьылы күммүт-дьылбыт туругун иһитиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 6-9 градус сылаас, күнүһүн 17 сүүрбэ градус сылаас, илин эҥэргэ 8-11 градус сылаас, күнүһүн 13-18. Соҕуруу улуустарга 5-7 градус сылаас, күнүһүн сүүрбэ, сүүрбэ градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 12-13 градус сылаас, күнүһүн 15, сүүрбэ. Өлүөнэ алын тардыытынан 10 градус сылаас, күнүһүн 16-17. Арҕаа улуустарга сарсыарда 11-12 градус сылаас, күнүһүн 15, сүүрбэ 2. Халыма Индигир улуустарыгар 5-8 сылаас, күнүһүн 5-14 градус сылаас. Дьааҥыга 2, 9, күнүһүн 5, 15 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 5, 10 градус сылаас, күнүһүн 8, 14 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус эбит буоллаҕына, салгын баттааһын күнүһүн сүүрбэ, сүүрбэ 2 градус сылаас буолуоҕа. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метрэҕэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Ити курдук оттон күнүһүн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрбитинэн сүүрбэ, сүүрбэ 2 градус кылааһы эрэннэрбит. Онон оттон төһө даҕаны сарсыарда туманнан сууламмыппыт иһин күнүһүн биһиги сылааска сылааһы күүтэбит. Дьэ, онтон салгыы Борислав Степанов дьэ бу хайдах гынан кыптыйыс тыылыахха сөбүй бу хаһаайкаларга тустаах лайфхакты көрөн ааһыахха. Дьэ, дьэ, саданан күндү киокран көрөөччүлэр, күндү хахабыт хирин олохтоохторо, күндү бар дьоно. Бүгүн атын эһини эһини кытары Борислав Степанов таҕыста эмиэ олоххо туһалаах киһи маннык дьыаланы көрдөрүөххэ баарын сөп. Бары билэрбин курдук биһиттэн кыптыйы ытыылыыр дьону мин олох аҕыйах киһини билэбин. Кыптый бэйэтэ хыппыырын бары диэн бэккэ билэр буолуохтааххыт. Ол курдук бүгүн биһиги кыптый хайдах түргэнник ытыылыахха сөбүн көрдөрүөххэ баара. Ол курдук наада биһиэхэ биллэн турар бэйэтэ кыптый, наада биһиэхэ иннэ. Оннуттан бу били боробулаан көрөр таҥаспыт. Бастаан оттон биллэн турар кыптыйбытын бэрэбиккэлээн көрөр бу мин эргэ тряпкабын ыллым. Онон бу тряпкабын кырыйан көрөбүн. Бу көрөргүт курдук кыптыйбыт олох халыйбыт, олох кырыйан баҕарбат, атыыр аккаас. Ол курдук ото биһи аан бастаан инньэди ылабыт бу бу инньэ инньэ хабаар бу инньэ түстэ. Уонна билигин бу иннэннэн ытылаа кырыктаахпыт. Аныгылабыт. Инньэни кырыйар курдук туттуохтаахпыт сөп. Чуойдук тыастаһар эбити. Дьэ оннуттан бу таҥаспытын эмиэ кырыйан көрүөххэ. Ыллыбытынна. Ок, дьэ истэҕит ти олох тыаһын тыаһыттан даҕаны киһи маннык кырыйа кырыйа үөрэр олох астына астына кырыйа кумаар маннык гынабыт бу эппитим курдук бу баттаатын бары турда бу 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 ол курдук бу биир устуука инньэ наада эһиэхэ баар оҕо инньэбитин булаа итинник образтаан хытылаан көрөбүт бэйэбит уонна бу киһи икки мүнүүтэ мүнүүтэ да иһигэр хытылаан баран номнуо кырыйар аны главы на бу Кэрэн биһин туох да үчүгэйдик кырыйар буолбутuna. Дьэ көрбүккү курдук бу киһи олох холкутук кырыйар буолла онно бу эһиэхэ наада баара уоҕа иннэр эһэп. Оннотон мин сырыы аайы эһиэхэ оннук туһалаах олоххо туһалаах лайфхактары устан ыытабын. Онон эһиги кырдьык ким эрэ били бэрэбиэркэлээн көрбүт план эмиэ биһиэхэ бу МВК-бытыгар WhatsApp-ка эмиэ маннык устан ыытар буолаарын диэн эһиги көрдүөх. Мар оннотон эһиги бииргэ буолла Борислав Степанов оннотон кини туһалаах сүбэлэрэ. Дьэ, кырдьык даҕаны киһи сөҕүөн иһин бу тустаахха дьэ кыптый сыппаан хаалбыт буолар. Дьэ, инник гынар эппин дьиэбэр диэмин бэйэбэр сүбэни аманы то Бориславтан ыллым. Дьэ, онтон Мишан ханна үтэн хаалбыт диир эбит буоллахытына, билигин кини Саха араадьыйатын тэтим бу ханаалыгар тиийэн быһа сибээскэ тахха турар. Үтүө асырынан Миша диэстим дьэ. Ыадьык курдук. Дьэрэ, бу ханна дьаҕый баһаалыста бу көрөөччүлэр битэр билиһиннэр эрэ. Саха радиотын студиятыгар кэллим. Ол курдук манна билигин радионы истээччи билэ буолбат. Манна эрдэһиттэр диэн биэрии устудьуотугар киириэхэ манна дьэ үлэлии ханна. Привет! Ньургиана үлэлии олорор. Төһө Ньургианаттан дьэ Сарсыарда эрдэһит буолар төһө уустугуй Ньургиан? Бастатан туран эрдэ утуйахха наада үчүгэйдик утуйаҥҥын биэскэ турар буолахтыйдык биэскэ уһуктан номнуо үлэбитигэр куоласпытын уһугуннаран итии көннөрү уу иһэн куоласпытын уһугуннаран биһиги республикабыт олохтоохторун курдук даҕаны настарыанньаларын биһиги кинилэри уһугуннарар буоллахпыт Тааттаҕына кинилэр бу сэргэх куолаһы истэннэр, үөрэ-көтө туохтаахтар диэн бастакы сылбыт Оттон Ньурган өттүн дьон ордук эн санааҕар бу баттаапка даһурияларын көрдөххө, илдьиттэрэ да тиэрдэр буолуохтаахтар уонна оттон кинилэр хаста даҕаны киһи тугун тириһин киир. Бастакы тута үчүгэй баай настроениелаах биһиги истээччилэрбит уһукталлар. Кинилэр тута бу мин холобура бу биэс алта биэс түрдэн кэлэрбэр номнуо бастаан илдьиттэр киирэ сытар буолаллар. Бу икки бастааппыт бу турар. Бу манна толору эҕэрдэлэр, хасырдатан хоһооннор, тэттик үчүгэй баай маннык баҕахнаалар кэлэ сытар буолаллар. Уонна тута Хадары тэҥҥэ киһини бу ыытааччыны кинилэр наоборот төттөрүтүн билэ настроениелыыллар. Дьэ бу бэртээхэй биһиги улууска маннык үчүгэй күн буолла, бу хасырда холобура туманнаах хасырда Чурапчы бу биһиги араадьыйаны кытары тэҥҥэ уһуктабыт, үтүө хасырданан Ньургуйаана диэн бу биһигини бу ыытааччыны эмиэ киһи сүргэтин көтөҕөллөр. Киһи холобура ону ааҕар уонна ол биһигини бу истэллэр эбит, кэтэһэллэр эбит, уһукталлар Кинилэр эмиэ сүргэлэрэ көтөҕүллэр эбит диэн биһигини өссө күүс биэрэр. Оттон Нүгэнэ, эһиэхэ саҥа айар дьыл хаһан саҕаланар? Саҥа айар дьыл бу балаҕан айын. ыйын күнүттэн саҕаланар. Дьэ, онно өссө саҥа тыгыннанан биһиги тааччыларбыт, редактордарбыт үлэлэригэр тахсыахтара уонна дьэ саҥа сонун биэрдилэр тахсыахтарынан дьэ биһигинниин олох бииргэ буолун сибээспитин саҥа олох халбарга биһиги тэтим араадьыйабытын кытары бииргэ буолун диэн биһиги истээччилэрбитин ыҥырабыт. Сөп Ньургуяна махтал. Аха. Миша, истэҕин да миигин? Ити курдук оттон хас сарсыардахтан ахсын өскүтүн эһиги телевизоры көрөргө суох буоллаҕына биһиги компаниябыт араадьыйатын эмиэ истиэххитин сөп уонна биллэн турар эрдэһиттэр биэриигэ эһигиттэн эмиэ күн-дьыл туругун эмиэ уталыппакка билиэххитин сөп уонна айаннаан иһэн эһиги наушниктаах сиргитин эмиэ быһаама табыгастаах буолуохтаах. Онтон биллэрин курдук быйыл Саха араадьыйата төрүттэммитэ тоҕуһун сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир, онон бу айар дьыл кинилэргэ бэрт уратытык саҕаланар буолуохтаах уонна Ити эттэрин курдук коллегаларбыт дьэ сүрдээх элбэх интэриэһинэй биэриилэр таһаараарылар, бу балаҕан 13 күнтэн таһаараарылар, бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ити курдук, кытта коллегабыт үлэлэммин инник. Сөп. Дьэ, Араадьыйа бу кып-кыра приемник иһигэр хаҥарар дьону биһитин кыра эрдэхпиттэн һөҕө-махтайа истээччибит. Дьэ, бу кимнээх хаҥаралларый, дьэ, хайдаҕый диэн уонна хайдах үлэ барарый, барара буолуой бу Араадьыйа иһигэр диэммит кып-кыргастык бу үлэ тутулун сырдатта Михаил Сергеев, Ньургиана Батуева билигин Саха араадьыйатын тэтим ханаалын ыыта аҕай олорор эбит, онон үөрэ-көтө көрүстүбүт. Биһиги салгыы гороскобу көрөн аһыахха, ол кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Хой бэлиэлээхтэр кыраттан кыыһырыма, ыраах сылдьар доҕоргун кытта сибээскин быһыма, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах, кэпсэтиигэ аһаҕас буол, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта дьылыбай сыһыаҥҥын алдьатыма. Оҕус бэлиэлээхтэр төрөппүттэргэр болҕомтоҕун уур, чугас киһигин остуол хотойорунан ас тардан үөрдүөххүн сөп, дьон эрэлин түһэн биэрбэт гына сылдьарыҥ ордук, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар, онон ороскуоккун учуоттууруҥ ордук. Игирэлэр Күҥҥүн эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа, төрөөбүт дойдуга ахтылҕан күүһүрүөн сөп, үп-харчы боппуруоһа тэҥҥэ буоллаҕына хаан уруой макар көмөлөс. Интэриэһинэй киһини кытта кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билиэххин сөп. Рак бэлиэлээхтэр. Айылҕа сылдьаҥын сибиэһэй салгыынан тыын, бу күнү төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар. Урукку дьарыккын сөргүтэн дуоһуйуоххун сөп, бу күҥҥэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук, ол оннугар сарсыҥҥы күнү күүт. Хахай бэлиэлээхтэр. Эти-хааны эрчийэргэ саҥаны айарга тутарга табыгастаах күн, соччо билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, күн икки саҥарын дьиэлээхтэргин кытта атаар, урут санаан да көрбөтөх үлэҥ күөрэс гыныа. Кыыс бэлиэлээхтэр. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах боппуруоһу көтөҕөр оруннаах, былааннаабыккын олоххо киллэриэҥ иннинэ өссө үчүгэйдик толкуйдаа. Иллэҥ бириэмэҕин төһө кыалларынан туһалаахтык атаара сатаа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Чугас киһиҥ көмөтүнэн саҥа ылсыбыт үлэҥ түмүгэ таһаарыылаах буолара саарбаҕа суох, үлэҕин түмүктүү иликкинэ быраҕыма. Хайа баҕарар уустук түгэни судургутук быһаарар кыахтааххын. Скорпион бэлиэлээхтэр. Дьылыбай көрсүһүүнү, докумуону кытта үлэни сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрөр ордук. Бу күн күүстээх мэйии үлэтиттэн туттун. Иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Кыыһырбыккын, хомойбуккун искэр тута сылдьыма. Охчут бэлиэлээхтэр. Чугас киһигиттэн буола турар быһыыны-майгыны кистээмэ, харчы кэлиитин барытын хонтуруоллаа. Хаан уруу аймаххын кытта сибээскин быһыма, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа чиэһинэй буол. Чубуку бэлиэлээхтэр. Туора дьон санаатын истимэ, итиэннэ туора дьон олоҕор орооһума. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Үлэҕэ-үөрэххэ кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥэр таһаарыма. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Саҥа ылсан эрэр үлэҥ сатамматаҕыттан санааҕа ылларыма. Түөрт атахтаах доҕордоох буоллаххына, иллэҥ бириэмэҕин киниэхэ аныыргын кэччэйимэ. Бэйэҕэр да туһалаах буолуоҕа. Балыктар. Кистэлэҥ талааҥҥын арыйарга итиэннэ соччо алтыспат киһигин кытта уопсай тылы буларга табыгастаах күн, чугас киһигин хомотума, иллэҥ бириэмэҕин сүрэҕин аҥарын кытта атаара сатаа. Суолга-иискэ сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Чэ, Михаил бу сүүрэн-көтөн аайы кэллэ. Оннугуттан чахчы дааны коллегалары билин үлэлии ханнык олороллор, мына хастардааҥы биэрии кинилэргэ оттон Хаста да уон чааска дьэрэрдэһиттэр биири тахсар, онон дьэ бу Дьокуускай куоракка 171 долгуҥҥа истиэххэ оттон хахайрын араас улуустарына биллэн турар бу FM долгуннара араасынан хайаан даҕаны биһиги радиотун булан күнү сэтэмэ истээрин диэн ыҥырабыт. Онто били ыксалаах кэмҥэ пандемия кэмигэр эрдэһиттэр тахсаҥҥы дьону оттон хааратан үчүгэй баайдык үлэлээбит тэрэ диэн гей буртаахабылын дии олус сэргэхтик үлэлээбиккит. Дьэ биһиэхэ бу WhatsApp-ка көрбүтүм арай дьэ илдьиппөтө кэлбиттэр эбит онтон ырыалы кыайылаан өттө биһиги сотору кэминэн эмиэ биллэриэхпит. Быһаарыахпыт, этиэхпит. Онон салгыы кэлэр устууга бу Намнааҕы IT центр IT киин арыллыбытын көрөн ааһыахха. 2019 сыллаахха бизнес-инкубатор курдук өрөспүүбүлүкэҕэ үсүһүнэн арыллыбыт IT-центр бастаан биир кыра хоско үлэлээн саҕалаабыта. Билигин улуус көмөтүнэн 86 квадраттаах дьиэҕэ күн бүгүн үлэ күүстээхтик барар. Ааппыт автономная некоммерческая организация ресурсный центр развития информационных технологий КУП-А диэн. КУП-А диэн, оннуттан Куба диэн бу Нам улууһун гербатын символын эмиэ туһулуур тэрилтэбит. IT-центр билигин портал оҥоруутугар үлэлиир уонна оҕолору веб-программированиеҕа, 3D-моделированиеҕа дьарыктыыр. Оттон инникитин ол порталбыт оҥоһулунна да үлэлээн барар диэн буотах. Элбэх үлэттэн турар. Билин онтукабытын үлэлэтэн, дьон сэҥээрэн туттар буоларын ситиһиэхтээхпит. Онно эмиэ бэйэтэ туспа үлэ. Бэйэбит өссө хас да проегы бэлэмнэһиджабыт. Манна биһиги холобур биир сүрүн проекпыт единая цифровая среда IT долина эҥсиэлигини бэлэмнэһиджабыт. 5 сыл хабааннаах былаан. Ол иһигэр элбэх ити детцентр тэриллээһинэ, манна улууска цифровой энерговещанияны киллэрээһиҥҥэ итинникчэ элбэх-элбэх пууннардаах былаан оҥосто сылдьабыт. Информационнай портал үлэҕэ сотору кэминэн киириэ, манна сонуннар, биллэриилэр, онтон да атын дьоҥҥо наадалаах иһитиннэрии баар буолуоҕа. Нэдиэлэҕэ киирин буолар. Холор такаайса туспа, культура туспа, нэһилиэнньэҕэ утары үлэлэр хайдах баран иһэллэрин иһин. IT киинигэр пандемия бириэмэтигэр мунньахтар, телевидениеҕэ кыттыы бу сиртэн элбэхтэ тахсыбыта. Биир-икки нэдиэлэ иһигэр кырдык формаппытын уларытан манна биһиги билигин прямой эфирдэр ыытабыт. Инстаграм нөҥүө, Фейсбук нөҥүө араас тэрилтэлэр олус дьаһалтата кэлэн манна нэһилиэнньэҕэ араас вопростарга эппиэттиир. Олохпутугар IT үрдүкү технология бигэтик киирэн сайдыы балысханнык барар. Саха сириттэн тахсыбыт Майтона, Индрайвер курдук улахан компаниялар хас да миллиардынан сууммалаах аан дойду таһымнаах бизнеһи тэрийиэххэ сөбүн дакаастаан тураллар. Дьулус Иванов, Илья Жараев, Нам улууһа. Ити курдук оттон били бизнес-инкубатор диэнинэн туһанан дьэ бу ыччат бөҕөтө билигин араас тэрилтэлэнэн аайыр эрэрдии. Оннук аһаанан дьэ аныгы технологияны биллэн турар туһаннахха туох даҕаны харгыс суох буолар оннуттан киһи туох эмит бэйэтин саҥа саҕалааһынын бу кини аҥардас нэһилиэк эбэтэр улуус республика иһигэр буолбакка кини бу аан дойдуга бүттүүнүгэр барытыгар туһаайыан сөп. Бу курдук кыахтары биһиэхэ бу аныгы кэминэн IT кииннэр дьэ биһиэхэ арыйаллар онон Бу маннык саҥа кииннэр улуустан улууска, нэһилиэктэн нэһилиэккэ аһыллан иһэллэриттэн хас биирдии киһи үөрүөх эрэ тустаах. Оттон этэҥҥэ дылы, этэргэ дылы аан дойдуну кытары тэҥҥэ хардыылар буолахпыт дии. Биһиэхэ 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ дьэ ыраларбыт кэлэллэр уонна манна эҕэрдэлэр бааллар. Ол курдук бу ырыаларга этэр буоллахха бу маннаттан үгүс элбэх киһини хоруйбуттар Маайа Сергина диэбиттэр, Туприналар диэбиттэр. Тукайлаах хотуру кэлиэ Бүөккэ Бөтүрүөп диэбиттэр. Дорабылың орто халыма уйуһардаах бөһүөлэгин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ Бандеров Кешаттан диэбиттэр. Биһи көрөөччүлэрим итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Илдьиттэрбит олох барыта ырыаны таайтарбыттар уонна эҕэрдэлэр бааллар бу манна. Ону баардэрбин улах билэ этэргэ дылы илдьиттэр тохтобула оһох кэлэр буоланнар. Аха, буккуллан хаалбыттар дии. Этэрэн кэбиһэр. Томле көрөөччүбүтэ санатыатыр биһиги балаҕан күрэҕин биир сарсыдааҥы биэрибит биллэрбитэ манна үгүс көрөөччү кыттыыны ылбытыттан биһиги үөрэбит уонуттан Хайаапкалары ылан бүттүбүт диэн күн бэҕэһээ эмиэ эппиппит билигин буолана биһиги бу ыытыллыбыт хаартыскаларынан устууларынан биһиги билигин харахпытын хымнатабыт кэлэр устууну көрүөххэ Кыыс имэҥ дьоло диэн туохтан турарый? Кыыс имэҥ дьоло диэн. Ити курдук биһиги дьэ сахалыы тутуулаах балаҕаннары көрөн аһардыбыт, күрэхпитигэр кыттыбыт көрөөччүбүтэр эһиэхэ барыгытыгар үстүгөл махтанабыт. Онуттан өрүү даҕаны биһиги ыытар күрэхтэбитигэр ити курдук бэрт көхтөөхтүк кыттар буолаарыҥ. Оттон биһиэхэ WhatsApp нүмергэ илдьиттэр кэлэллэр. Салгыы ол курдук дорооболорун Ньурба күндэлитигэр олорор тапталлаах убайбытын Евгений Прокопьевиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Алаһа дьиэбитин араҥаччылаан, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьаргар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт дииллэр. Мииринэйтэн Сергеевтэр диэбиттэр бу аймахтар буолбатах миигиттэн буруйдаайаххыт ону инник эҕэрдэ кэлбиттэр үтүө хастарданан диэбиттэр күндү ийэбиттин тапталаах эбээбиттин Анастасия Николаевна Федорованы аанньалын күнүнэн 65 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибиттэн ыыталлар итиэннэ вот бу ыйытылар кэлбиттэр быһалаах бу ити балаҕаннары көрө көрөллөр биһиэхэ эмиэ бэйэлэрин ыйытыларын биэрэллэр уонна ити ити бараанын хайдах оҥорбутуй диэн ыйыппыттар оттон биһиги Сотору кэминэн кыайыылаахтарбыт өскөтүн ити хаарт көстүбүт хаасыларга кыайыылаах баар буолан хааллаҕына, дьэ кинилэр биһиэхэ хайдах туттубуттарын сиһилии билиһиннэриэхтэрэ. Оннук ээ киһи били билиэн баҕарар ээ хайдах туттубуттарый бу эһиилги сайыҥҥа дьэ холор мин эмиэ туттуохпун баара буоллахпына сүбэни хантан ылабыный? Ото уопуттаах дьонтон ылар буоллаҕым дии биллэн турар киһи киһиттэн үөрэнэр. Оттон саха телевидениета инникитин бу кэнэҕэски тутааччылартан тутааччылары сырдатыа, кинилэр сүбэлэрин ылыа диэн эрэннэрэбит. Дьэ, оттон бу эҕэрдэлэргэ кыттыһан биһиги эмиэ саха телевидениетын хамаандата эмиэ бүгүн төрөөбүт күннээхтэргэ үбүлүөйдээх дьоҥҥо эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон кэлэр биһиэхэ клип сүрэхтэнэр дии. Ол курдук, ол курдук биһиги ханаалбытыгар сабыс саҥа клиби сүрэхтиэхпит. Ол курдук Розанна Зыкова толорутугар Сурук диэн ааттаах ырыаҕа клип таҕыста. Бу ырыа тылларын ааптара Розана Зыкова бэйэтэ буолар. Уонна оттон оператора Владимир Бочкарев, таҥыыта Айгына Герасимова диэн бу 11 класс үөрэнээччитэ эбит. Бу кини таҥан оҥорбут, онон дьэ бу клиби билигин биһиги бүгүн астырда көрөбүт. Оннуттан бу сурук диэн ырыаннан бүгүҥҥү сарсыардабытын үөрэ-көтө саҕалыаҕын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Мин бүгүн эйигиттэн кэр хайыһым, таптыыбын эйигин ол иһин халларым. Көнө суолга, сырдык суолга, хомойума эн мин доҕорчугум. Санаабын эттэри, эйиэхэ эттэри, сурукпун суруйдум. Сурукпун суруйдум, эйиэхэ эттэри, санаабын эттэри мин. Дьиҥ санаабын кистиибиттэн, тугу үрдүбүн эйигиттэн Тэйитэ сатыыбын уруккубун бэйэбиттэн Санаабын эттэри, эйиэхэ эттэри, сурукпун суруйдум Сурукпун суруйдум, эйиэхэ эттэри, санаабын эттэри Санаабын эттэри, эйиэхэ эттэри, сурукпун суруйдум, сурукпун суруйдум, эйиэхэ эттэри, санаабын эттэри, санаабын эттэри, эйиэхэ эттэри, санаабын эттэри, эйиэхэ эттэри, санаабын эттэри, эйиэхэ эттэри, санаабын эттэри, сурукпун суруйдум. Ити курдук биһиги Розана Зыкова толорутугар кини сурук диэн саҥа клибин бүгүн астырда көрөн аһардыбыт. Сүрдээх үчүгэй Хайдах эрэ ураты тыыннаах, таҥыылаах клип буолан биэрдэ. Онон мантан инниттэн биһиги ханаалбытыгар бу клип эмиэ көстүөҕэ диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан. Эһиги эмиэ көрөөччүбүт сөбүлээбит буолуохтааххытын биһиги эрэнэбит. Үтүө сарынан дииллэр итин хааччы ырыа конкурсун ыытаҕыт онно кыттыах киһи успейдаан ребускутун таайбакка хаалбылым диэн биһиги истээччибит хуруйар онтон мээнэхпэриттэн үгүс киһи манаттан тоҕо эрэ тута таайа охсубуттар. Уонна биир эҕэрдэ кэлбит Муома улууһун чуумпу кытыл олохтооҕун күтүөппүтүн Родион Егоровиһы бүгүҥҥү бүлүүгүнэн 50 сааскын томточу туолбуккутун ис сүрэхпиттэн иэйэн куойан туран эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэни кытары Стручковтар, Никулиннар уонна Герасимовтар бүгүн астада чугас киһи эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Наһаа мин Муома, эн ол эҥэр сылдьыбытыҥ да Муома, Хаандыга, Өймөкөөн иҥин диэки? Хаандыга диэки чута Муомаҕа тиэрикпит. Бу хайын дьэ били барар хааччахтаах буолан, хаха хирин балай эмэ кэрийбит дьоннор олус элбэхтэр дии. Уонна онтон Инстаграм да ситимин нөҥүө көрдөххө, бары дьэ хайалардаах, олох омук дойдутун курдук да бу хаха хирэ дуу диэн ыйытыахпар диэри. Олус үчүгэй хаартыскалар, олус үчүгэй били маннык пейзаж кэннигэр барта хайа, муоста, били упуһун муоста ин баарда дии. Онно ин барыахпын олус баҕарабын. Ото мин эмиэ холочу улуус бөҕөннө хартым элен хатара чахчы даҕаны атын дойдуга таласпакка киһи саха сиригэр даҕаны астына дуһайыстын диэн хөбөбүттэн түмүккэ кэллим. Дьонтон билигин биһиги кыайыылаахпытын кытары бистиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук биһи киниэхэ төлөпүөнүнэн быһа сибээскэ эрийэн тиийдибит. Уонна алло үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ көрөөччүбүт, кыттааччыбыт аатын суолун ким диэний? Арсен диэмин. Айсен. Аха, Арсен диэн. Дьэ Арсен, ырыаҥ ханнык ырыа диэн билигин биһиги үгүс көрөөччүбүт дьолох сөмүйэлэрин быһа тирэмэ олорбут. Күһүн диэн ырыата. Ким? Дапсы бөлөх көмүс күһүн диэн ырыата. Аха, дьэ, молодец, Бит эйигин Арсен, дьэ онуттан кыайыылаах киһи буолбуккунан төмөһөнөхпар бурэнээн олох сүүстэ лаабы болохтаах онно биһиэхэ лаан иһитинэриэҥ доо. Вот эти куплетын кыратык хайыхаһап. Дәрэ, кытаат. Таһырдьа ардах түүһэр таммахтар кэпсэтэллэр кэлбиккин биллэрэннэр Түннүкпэр тоҥсуйаҕын эн көмүс күн. Олус үчүгэй. Махтал Арсен эйиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун ити курдугуттан бэрт көхтөөхтүк биһир ньуута кыттыбыкка Арсен билигинэн тугун аһадьаҕыный? Билигин бу дьиэ тутааччыбыт онно айаннаан иһэбит. Ээ, толо үлэ үгэнэ эбитчэ. Онон тэйиэхэ ситиһиилээх күнү баарабыт, оннуттан өрүү бүгүҥҥү күнүн дьэ кыайынан хотуунан хаҕаланна, онон бу күҥҥэ былааннаабыккын барытын хайаан даҕаны тиһэҕэр тиэрдэр Бүгүн өһүө түһэр буолла буолаа. Дьэ. Бүгүн аны кыайар киһи буоллун барытыгар. Оннук. Дьэ, онон эйиэхэ хайдах бу бириискин ыларгын сиһилии тон билсиэхпит. Хорошо. Уонна өрүү биһи ньуктар кыттар буолар, биһиэхэ тон хибээскэ тахсыбыккар биһи махтанабыт уонна ити курдук тимир көнө оҕолор быһылаах мыһыспа булахпын Арсен, дии Арсен. Эн айаннаан иһэҕин бытта дии? Айаннаан иһэбит аа. Маны тэнтээчилэр уруулга олорор киһи өрүү ырыаһыт буолар диэн. Ээ, интэриэһинэй. Ону кытта хэпсэһэҕин да? Онну кытта бу ыллаан иһэбин Дьэ, ыллаан Дьэ, салгыы ырыаҕын ыллыы-ыллыы айанытаҥҥын бүгүн сыалгын ситис. Көмүс күүһүн диин салгыы инниргэ яха баарабыт көнө хуолу, күөх уоту уна суолга иска хэрэхтээх буолар. Махтал эйиэхэ. Отон биһиги били эппиэппит арыйдааны эриэхэбэй диэппит тоҕо диэххэ бары элбэх да хоруй Павел Семенов диэн эппиттэр. Ол гынан баран бу ырыа аан бастакы Павел Семенов Дапсы бөлөххө сырыттаҕына ылламмыта уонна күн сирин көрбүтэ. Ол иһин сөптөөх ити эппиэт Дапсы бөлөх диэн ыыппыт биһиги көрөөччүбүтүгэр кыайыыны биэрдибит. Оннук оттон биллэн турар аан бастакы бурай ким киэҥ эйгэҕэ таһаарбыта ол кининэн сүрэхтээми биһиги сыһырамыт этэбит тоҕо диэтэххэ оттон арай бу кэлин Айта Пугачева ырыатыттан ньыгыллаама таһаардаххына инник таайтардахпытына Айта Константинова ырыата диэн ким да эппэт дии. Ол иһин дьиннээх ырыаттан дьэ ким төрүттээбит, ким киэҥ араҥаҕа таһаарбыт, ол кини аатынан сирэйдээн-харахтаан биһигиттэн биллэн турар бу ырыа аатын өссө туга үйэтитэн биэрэбит. Онон күндү көрөөччүбүтүгэр оонньууга көхтөөхтүк кыттыбыт хас биирдии киһиэхэ эһиэхэ барыгыта ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Онуттан олох маны тиэртэ па дьэ кыранан ыспыппын батты диэбиттэр. Онон дьэ ити курдук күндү көрөөччүбүтүнэн дьээбэлээх оҕус булааччы ыытыларбыт. Наһаа дугулга да боростуой буолбата эмиэ чуоккай. Онон кыайылаахпыт Саха карт аһа тиэрдэр компанияттан бүгүн сүрдээх сертификат сүүйэн ылла. Онон кини дьиэ кэргэнэ бүгүн киэһэ сүрдээх үчүгдик мин-минньигэстик чэйдиир буолуохтаах. Салгыы тоҕус чаастан мэлдьи буоларын курдук тиэргэн биэриини көтүтүмэҥ, ханна даҕаны ханаалгытын уларыппаккаҕыт биһиэни кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан саха телевидениетигэр бүгүн күнүс өтө сүрдээх элбэх интэриэһинэй таһааралар көтөлөр онон биһини кытары бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт уонна хас сарсыарданы биһиги биэрэбит кытта сахалыгытын умнуман диэн эһиэхэ санатабыт. Биһиги хастарда сэттэ чаастан эһиэхэ анаан аһаҕас эфир үлэлиибит. Оннуттан коллегаларбыт. Билэн турар биһи биэрибит нууччалыы түһүмэхтэн хаҕааннар. Бүгүн Максим Гоголев буоллаҕына, сарсын Мария Павлова тахсан. Тағынан дьэ. Көҥүт ситиһилээх буоллун, барын бартын ото ситиһиҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри диибит.